chicos, acá estamos en la segunda parte que lo siento quedarte en el modo avión para empezar en el modo ultra y en el modo ultra oro y pues ya no pude seguir con la parte. Pues ya ni modo. Ya vamos a despegar, chicos. Y luego no lo pases el video. Lo pones porque te vas más chido en la ventana. No manches, chicos. Espérate. Chaleco salvavidas debajo de tu asiento. Leave bets under your seat. Y acá que dice abroche su cinturón de seguridad mientras está sentado. Ahora, fasten seat belt will seated. O sea, asiento seated. Qué extraño. Mi primera dama, en el día de la llama que yo me enamoré. Ahí estoy feliz de la vida del Señor. Mi primera dama, en el día de la dama que yo me enamoré. Mi primera dama, en el día de la dama que yo me enamoré. Ok, chicos, este video se va a durar en Chile. Qué bonito. Espero. Modo avión. Estamos con el modo avioneta. Mi primera dama, en el día de la llama que yo me enamoré. Primera dama, niña de la dama que yo me enamoré. Ahora un zombie. ¿Qué más? Ya murió. Cabina cerrada por tomar lugar del proceso, buen valor. Si descargaste películas o algo. La verdad. Obviamente, no voy a estar bien. Estoy aplazando. Tal vez sí. Sí, como yo que no descargué. Toboganes posteriores armados, crochet de pesado. Toboganes delanteros armados, crochet efectuado. Sí, nos debemos que abrochar, cabrón. Chicos, no, espérate. Cuando den la orden, dice. Cuando den la orden, aún no dan. En el día de la llama que yo me enamoré. A mí ya me duele el brazo. Mani. Dice aún no. Ahorita yo te lo abrocho. Es cuando den la orden. Cuando escuches abrocharse. Ese me lo mandó mi jefe. Se me hace que vamos a dormir. Y si no, Se me hace. Es que yo no sé. Es que cuando salimos de tu casa, cuando vamos en el carro, como que medio así me mareé. ahorita vas a ver lo que es pasear. A mí se me ha quitado el sueño con ver solo la vista. Y se ve bonito. Se ve más bonito cuando es de noche. Y que de día ves casi todas las casas. Estimados pasajeros, atención por favor, se ponga de viva Aerobús, el capitán Ricardo Martínez, primer oficial Diego Montes Valle y la tripulación sobre cargo. Les damos la más cordial bienvenida a bordo de nuestro vuelo 2170. Chicos. Yes, mira, ya nos estamos siguiendo. 2 horas y estaremos volando a una altitud de 37. Y está levantando a todas las Ya personas. guarda el silencio porque va a empezar a ver.
Chicos, No puedo. chicos, ese es un hilo horrible de la naturaleza. Please, on behalf of Viva Aerobus, Capitán Ricardo Martinez, First Officer Diego Monsiváis, and the cabin crew, welcome you aboard to flight 2177 bound to Cancun. Our estimated flight time will be 2 hours and we will be flying at an altitude of 37,000 feet above the sea level. Les damos una especial bienvenida a nuestros clientes con tarjeta de crédito HSBC de Viva, que ganan puntos de hotel para más viajes, abordaje prioritario y acceso a salas VIP. Consulta más información en nuestro tarjetón en la parte delantera de tu asiento. Vamos a estar a 5.000, Nico, 3.000 pies. Estimados pasajeros, su atención por favor. En preparación para el despegue, le pedimos atentamente abrochar y ajustar su cinturón de seguridad, Chicos, ahorita asegurar la regresamos. mesa de servicio en su alojamiento y abrir las persianas de las ventanillas. Por razones de seguridad está prohibido fumar durante todo el vuelo, incluyendo cigarrillos y vaporizadores electrónicos. Para hacer su viaje aún más placentero, Viva Aerobus permite el uso durante todo el vuelo de teléfonos celulares y tabletas electrónicas con la funcionalidad de modo de avión activada, así como lectores Chicos, ahorita regreso, electrónicos, ¿vale? videojuegos y... Pues ok, digo algunas cosas. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? In preparation for our departure, please fasten your Digo que si no tenemos el modo avión activado, no podemos utilizar el celular en todo el vuelo, pero por suerte sí lo tengo. Smoking is Puedo prohibited aterrizar during donde the yo. entire flight. This includes electronic cigarettes and vaporizers. For your convenience, Viva Aerobus permits the use of mobile phones and electronic tablets with flight mode functionality activated, as well as e-readers, video games, and MP3 players at all times during the flight. Devices larger than an electronic tablet can be used during flight, but must be switched off and securely stowed for taxi, takeoff, and landing. If your transmitting device does not have a flight mode setting, it must be switched off now and remain off for the Digo, ya entire vamos a duration of the andar. flight. Y ahí si no te preocupes, ahorita vamos a viajar como si no hubiera mañana. ¿Sí? Estas personas van a ir a Cancún. Oye, pues tenemos que dar alguna Y primera tamba. Si hubiera sido grabando en mi otro celular. Primera tamba. En el día de la tamba que yo me enamoré. O sea, porque no se está muy... Chicos, ya estamos andando. Mi primera chamba. En el día de la chamba que yo me enamoré. Es una canción de la Sí. chistería, ¿no? Mira, se abrieron las alas. Yo me enamoré. ¿Qué es esa? Más o menos. Ya estamos andando, chicos. Andando. Estimados pasajeros, les pedimos su atención por favor. A continuación, los sobrecargos estarán realizando una demostración muy importante para su seguridad. Agradecemos su completa atención por unos minutos, aun si viajan con Viva Aerobus frecuentemente. Ladies and gentlemen, we request your full attention as the flight attendants demonstrate the safety features of this aircraft. Even if you fly with Viva Aerobus frequently, we would appreciate your attention for just a few Chicos, minutes. ya vamos a viajar. Para su información, nos encontramos a bordo de un Airbus 320, el cual cuenta con 8 salidas de emergencia claramente señaladas, localizadas 2 en la parte posterior del avión, 4 ventanillas de emergencia a nivel del ala y 2 más en la parte delantera. Le sugerimos ubicar la salida más cercana a usted. Today, you are traveling on an Airbus A320, which has 8 emergency exits. 2 located at the rear, 4 over the wings, and 2 at the front. Please take a moment to locate the emergency exit nearest you.
Para Se te tapan abrochar los su cinturón de oídos, ¿eh? seguridad, inserte la Ahorita punta vamos a ir metálica muy dentro de rápido, la ¿eh? Ya hebilla sé. y No ajústela. vayas a... Para desabrocharlo, levante la tapa de la hebilla. Chicos, To fasten your esta es mi seatbelt, querida... insert the metal esta tip es mi into the buckle querida... and tighten the strap. To no sé cómo release it, decirle, lift the pero latch. niña. Y se llama Jessie. El sistema de presurización Ahí es está. controlado automáticamente, pero en Mira, caso que estamos de hablando pérdida de de- presión dijo- en la cabina, los compartimentos dijo que era localizados abuelo acá. arriba de sus asientos se abrirán No, sí. automáticamente, presentándose las mascarillas para oxígeno. Si esto ocurre, inmediatamente jale la mascarilla más cercana a usted, colóquela sobre la nariz y boca, ajuste la banda elástica y respire normalmente. Aun si la bolsa no se infla, el oxígeno estará fluyendo. Si se encuentra acompañado por un infante o alguien que requiera su ayuda, colóquese primero usted la mascarilla y la adicional al acompañante posteriormente. Cabin pressure is controlled automatically. In the event of a sudden loss of cabin pressure, compartments above your seat will open automatically, releasing oxygen masks. If this occurs, pull down on the oxygen mask nearest you. Place it over your nose and mouth, secure the elastic band, and breathe normally. Oxygen will flow through the mask, even if the bag does not inflate. If you're traveling with a child or someone who requires assistance, secure your own mask first, and then assist the other person. También le recomendamos leer el tarjetón con procedimientos y normas de seguridad localizado en la bolsa del respaldo frente a usted. We also recommend that you read the safety card located in the seat pocket in front of Váyase you. aún, ¿no? Esta aeronave está equipada con chalecos salvavidas localizados debajo de sus asientos. En caso de recibir la indicación de la tripulación, tome el chaleco y sáquelo de la bolsa. Colóquelo introduciéndolo por su cabeza, como ahora se demuestra, y ajuste las cintas alrededor de su cintura. This aircraft is equipped with life jackets, which are located in the pouch under your seat. When instructed to do so, open the plastic pouch and remove the vest. Slip it over your head as demonstrated and adjust the straps around your waist. Para inflarlo, tire de las perillas rojas al frente. Asegúrese de no inflar el chaleco hasta que haya salido del avión. To inflate the life jacket, pull firmly on the red cord. You must not inflate the life jacket until you are outside of the aircraft. El chaleco también puede ser inflado por medio de los tubos de hule localizados en los hombros. The life jacket can also be manually inflated through the rubber mouthpiece located on either side, as shown. Chicos, si ustedes oyen, yo quiero escuchar lo que dijo, pero ya no modo. Ya no modo, ya cuando regrese otra vez al ver el video. Y si no manches, es que ahorita no hay nada de verdad. ¿Por qué vas a escapar de eso? No es cierto. No, aunque así, A o los sea, 2 minutos ya va a ser. aunque así va a sacar juego la hélice inferior. Entre bien. No, usted ya no mira. No. Ah, qué divertido. Ok, dice por allí, por esas letras azules, dice X, A, B, A. O sea, Sabau. Mi primera chamba, en el día de la chamba que yo me enamoré. Y tabla terminal estaba. Ahora vamos a esperar. La chamba, en el día de la chamba que yo me enamoré.
chicos, ya vamos a estar andando. Mira, ya estoy andando conmigo. Voy a ver qué voy a decir ¿Por qué no dijiste que te Población Tortugas de Bópalo. Ya voy llorando. Que dice con nosotros porque vamos bien chido y él va aburrido. ahorita mira cómo vamos a andar de rápido. Chicos, esto va a ser increíble. ¿Sí, verdad? Sí, estoy grabando yo igual. Hay demasiado sol, chicos. Mira, Jessy, ya vamos a estar andando. Jessy, mira. Jessy, ya vamos. Jessy, mira cómo andamos. Jessy, no te preocupes. Yo tuve esta experiencia, esta es mi quinta o sexta vez. Vamos, mi pa, está temblando todo casi. Mira que estamos acá en arriba. Mira. ¿Ya? No te preocupes, solo quiero bajar un tantito más la ventana. Vamos corriendo. Miren, chicos, miren cómo estamos andando de rápido. Estamos en todo Monterrey. Creo que ya nos vamos a ir en otra ciudad, chicos. Uy, no manches. Sí, ya ¿sabes a cuántos metros estamos de pie? No sé. Como a 300 metros. Oh my God. 400, 500, 600, 700. ¿Cómo sabes? No manches, 800, cabrón. 800, 900. 1 kilómetro ya. No me puedo mover. Sí, 1 kilómetro más. 1 kilómetro, digamos que 1 kilómetro y medio. Chicos, ahora viene la neblina de acá. Mi primera chamba, en el día de la chamba que yo me enamoré. Ok, chicos, ya superamos los 2 kilómetros. El pie. O 3. Se iban. ¿Viste? Ya se te quitó el sueño. Sí, pero así como que me quiero desmayar. Como que me siento bien nerviosa. Se ve bonito. Mira, se ve más limpia tu imagen, pero más oscura que la mía. ¿Ah, que sí? Sí. Bueno, sí. Vamos a ver cómo es que de cerca, cómo es que se ven los No, se ve humanos. bien feo. Quítale el
Ladies and gentlemen, for your comfort, there are 3 bathrooms on board. 1 in the forward cabin and 2 at the rear. All 3 bathrooms are equipped with baby changing units. For your reading enjoyment, there is a copy of our in-flight magazine and bottles of smoking is prohibited during the entire flight, including electronic cigarettes and vaporizers. Chicos, mi cerca sobrecalentó. Oh, sí, te puedes explotar. Sí. Si estás grabando, Sí. pero ¿dónde ves que está corriendo? No, ya sé, es que mira, está en la cámara. Solo que ya sé qué es. Es el sol. Chicos, acá vamos a pausar un tantito el video porque mi cel se está sobrecalentando. Ahí yo les recomiendo utilizar así algo para ver algo. Ahorita voy a regresar después como de media hora, más o menos. No, como en unos 10 minutos. Queridos pasajeros, Viva quiere que sigas viajando sin complicaciones. Es por eso que ahora ya puedes gastar tu coche de cualquier categoría con Hertz, apartando a bordo desde 100 pesos mexicanos por día. Conoce nuestras tarifas preferenciales y toda la información en nuestro menú a bordo. Con Viva, solo déjate volar. Y sí, yo no escucho. Chicos, acá están las reglas de cómo sobrevivir en Aerobús. Espérense. Aquí está. No manches. Ok, primero. Prohibido. Mira, no, está muy tan chida. Prohibido fumar durante todo el vuelo. Prohibido el uso de dispositivos electrónicos cuando la tripulación los indique. ¿Lo estás grabando? Sí. Hubieras grabado cuando te abrazaste ese Ya. ¡A la máquina! ¡Hala! Ya se ve el Polo Norte. ¡Qué bonito! Ya estamos en los cielos. Este es el Polo Norte. ¿Se ve? ¿Se ve? Sí, se ve como el Polo Norte y así. Se ve un tantito. Bueno, chicos, acá vamos a pasar el video. Porque mi celular se está calentando. Adiósito. Y regresamos después de esta pausa. Los chicos, acá estamos de nuevo, pero ya se viene una película con 5 kilómetros por hora, esto de 100 bajo. esta película, la verdad. Si vienen con nosotros, sigan disfrutando seguro más adelante de la No escuché casi nada, y además estaba grabando, chicos. Estaba grabando. No escuché casi nada. ¿Qué sería? ¿Dónde? ¿Qué sería? One hour and 24 minutes. So that's where they're from. And when they're at this moment,